Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 18. Ti pungtot, patauden na ti riribok, ngam ti anos, yag na ti kapya. Papagayam, intay denggan ti maisapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kitaak man iti sarming, no bagay kumatlaang ti make-up ko, kan tinalabbaga ang lipstick ko. Ay na, bagay mo launay. Nagpintas ka to, Pai. Mayat ngagpay sa daytoy. Kayat ko, Elma. Adapay lakok dito'y apulbos, ay broken lotion, apagpapudaw. O sige, gumatangak na rod. Wen, masapul nga agpapintas kamot Di kagdanag, ikan ka iti discount. Thank you, Elma. O, at iti sangaribo, kita no umanay. Umanay day to yan. Oh, atoy, kompleto amin tilinaon day ta Miriam. Ay, kamodyanan na. Nakagatangak matlaangan iti kastoy. Nyaman tayo ta, ginatang mo, Miriam. Ha? Mutoy na kita. Kastoy ti rumbong kadagitoy. Bait! Ay, sus! Apay nga impaladaw mo matan iti tawa dagiti ginatang ko. Unay ka matan. Sayang ti kwarta pinanggatang ko iti daytang. Makapungpung tutang nga rod. Anya? Nagkuna aya gumatang ka iti pagpapintas. Jacket. Bait. Anya ti panagkunam iti bagim. Balasang kabay. No di mo kayat, ibagam ko makanyak iti nasayaat. Saan nakastangag pungtot kalatan? Makaawatakmat ka! Sige mayat, Elma. Di mo unay laklakkuan ti asawak iti pagpapintas, wen? Apay ka di manong Bert. Agsipod tamok ang makadadal iti rupa day talakom. Ha? Kanimot Miriam, agraraman. Kaya't namayt, isupay day ta paggasgastusan na. Ni, anya kumangay ti basol ko. Aglaklako aklaang mat. Jakmot ipilpilit. Ay, ada! Apay nga gila ko kay tikasta. Di ko mailako kung nagiti makmakan. Di mabsog pa iti gumatang. Apay aya paritandak. Di aglako kayo mat no kayatyo. Ay, sumardong ka man! Sumbatan nakpay lang. Nay, uray babae ka, tutupang ka. Ipulong kay ti asawa, Di mano. ura gipulong ka! Sa anak ang mabutang ka ni Miriam nga asawa. Tinasaya at Miriam anak ko. Likli ka mo ti gumatgatang kadagita pagpapintas. Agdigos ka laangan, husto daytan. Sa anak matkat anaasam nga agpapintas, nanang. Kayat ko laang atulungan ni Elma. Iso agim matangak itilako na. Naklaatak nga rod. Tanagpungtot matan adagos ni Bert. Kat impala daw na ititawa dagiti ginatang ko. Ala, bay amon. Pasensya amon ti asawam. Anyangay nga rod. Kastamot ti aramid na. Wen nanang, jakon gumatang pay. Umanayan ti sabon apagdiramos ko. Nasayaat. Narigatan. Aga-apa kayo laang nututupam di asawam. Wen nga rod nanang. Ngamin ipilit na ti amuna. Isulaang tinalaing. Ammom anak ko. Sika ti kanayon amapan makimisa. Sika ti sumsumra kiti simbaan. Iso asika ti rumbang ang makaawat iti ugali ti asawam. Kandi mo liwayan nga ikararagan, tapno agbalbaliw, anak ko. Sa dinong ti papanam katrabin, Miriam. Inak ijay turod, taada signal ijay. Awagak ni nanang. Nga uray rabrabin. Nalipatak ngamin nga inawagan itay aldaw. Taimbilin ni Mrs. Go kanyak idi aldaw, idi napanak na kitsyanda. Nga ibilin ko kano kininanang, amangipan kano itinatang, tagpas kanda ngamin. Nagado dita paggatangan da. Nagtulag da nga rudan, amangipan to ni nanang itinatang itiday taapas kanda. May mayat kano tapresko. Di ka pa ilang arod mapan ijayan ni nanang. Masadutak, adayo ije balay da nanang. Inaklaangan di taturod taawagak. Sige, umunakan ang maturog. Angem rabin. Awan nga road signal dito'y balay. Mala, rumwara kon. Nalipatak ngat ngamin ti imawag itay aldaw. Sapay nagsip ngat dito'y turod. Umawag akon, tabumabaak adagos di tabalay mi. Miriam, sika ka dinay ta.
Ha? Ay, uwan. Siyak day to eh. Sino ka kadi? Ay na, siyak ni Pakito. Ni, may kamot dito ito, Rod. Ay, rab-rabiin. Uwan. Kunaklakit din no asino itay. Si kamo gayam Pakito. Agpada tamot gayam tiranta dito'y turod. Uwan nga, Rod. Sige panawan ka pa, Miriam. Umuna akon. Urayan na kun. Tapno Ah? adda kadwak abumaba. Mabutang amin. Ay na, awan al-alya dito ito, Rod, Miriam. Ang mala, urayan kan. Agyaman Pakito. Mabitak laan. Ay, agyaman ta nakaawag akmatlaangan kininanang. Saan pa'y matgayam anak katurog ti asawa? Nakaigamat iti baso. Siguro, umin-ino. Sumrakakit din iti salas. Miriam, Apay ka di akas lang makapungtot ka, Bert. talaga makapungtuta. Bert! Apay matan nga imbarsak mo ti baso iti datal. Saan nga imimay dito ni Bert? Ay kaya napananan nga ay. Napananan ngay ngagpayso. Alas 8 iti bigat. Diyak matan mauray. Mga noad na di takaro ba tayo? Apay nga main, nagapa kayaw? Saan matkit di tatang? Ang kalaatlatan nga imbarsak na ti baso iti datar. Ano ya? Ay, adaman nakasurunan ng arudan. Makapasuron. Awan mo ti dakas nga inaramid ko. Wala, ano sa mabagbagan ti asawa, Miriam. Damagam, doon niya ti makagapaw no apay nga agpungpung taot. Sana basta agungit latan nga wang gapuna. Wan tatang. Nasayata nasabat ka dito dalan, Pakito. Apay, Bert. Ni, nabartak ka. Saan? Amok ti sasawag. Anya? Awisan ka nga ginaw-minton madamdam, ha? Anya? Umuna ka na dyan, tersina dyan laot, gawid na. Indak mahalay ito karta. Uray nak, sangot ang ginamiti arak, Pakito. Pasensya kan, Bert. Sa anak nga umin-inom iti arak. Agbiro ka lang niti sa bali akadwam. Masayata, daka dito'y balayo, Pakito. Inyag kunti arak dito'y ayan mo, sangot ang ginom. Anya, ang kuha, Bert. Ada na patag-apapanak ita. Itong kwalangan. Kaduan na kun, no? Bert, pangasim ko mamata. Saan ko mamatagas ta? Pilitin nakit din. Di mo gayam kaya. Ne, apay nga akinabil nak, Bert. Nagsakit tinugin ko, dinanog ni Pakito. Bimalas yun din. Idarom ko na dyan, Pakito. Sige agdarom ka. Tamakita no disika ti ungtan ni Kapitan. Anya? Nagkuna ngamin apilitam nga uminom jay tao. Tidakas na kinabil mo. Kan itipay mismo abalayda. Sino mo ti sana makapungtot no kas jay? Damagag man kan ka. Anya ngamin ayat ti kapungtot mo. Da kayo ka ni Pakito! Ti kunayo, di kayo nakita adwa ka ni Pakito. Anya? Lawlawag man ti sasawam boy. Iso arimwar kay di na minsan arabi. Tanagsarak kayo ka ni Pakito iji turod. Buisit kayo. Makilalalaki ka? Saan apod no day tamboy? Kinapudno na, nagrana kami laang kinipakito ijay turod. Awan dakos nga inaramid mi. Agsasao ka itipod no mo saan? Nakapapayin ka! Agdamag kapay ngamin nga umuna, sakbay nga agaramid ka itimadi. Itikas na, saan ka may sagmak? O, anya nga ita? Nadingitak Tata Elias. Tabinalas ko ti manugang yo. Di kagda nagbarok. Tadyak ayo na ti madi nga ugali na.
Naanos ka nasayatak matatao. Ang amno kas jay, basta kabilin daklatan, ay jak matitulok tata. Ay, kahitun, mate. Ay, jakman amaw ka ni Bert. Planok nga ron nga agdaram kan ni Kapitan, tapno agnakam ni Bert. Ah, Kasla sa anak ngamin amamati, aday jay laang tigapuna kinabilnak. Jak laang pinagustuhan nga aginom kami, kinabilnak kit din. Ay na, madanagan ak Elias. Ang mga nuidarom ni Pakito ni Bert amanugang ta, kat pagmultaan da iti dakkel agatad. ay, day tangaron ka it. Saan met nga raw na mabalin ang makibiyang nga ak. Ay, dayta kat ipagdaksan na, no ti may sa tao, kat kanayon nga agpungpungtot nga awan gapgapuna. Amin tay metkit day. Kahit saan amaliklikan ti panagpungtot. Ang no awan umdas nga anos ti may sa tao. Ay, day ti pakaisagmakan na. Tinasayaat, inakasarita ni Miriam. Masapul ang maariglaw ti saan ang nagkinaawatan da Bert nga asawa na, ken ni Pakitaw. Tanakababaen, Elias. Mala, ingkang ngarudan. Kasla mabayin ako. Ngagparangpay ka ni Pakito. Anya, Nang runa, kat awa magam kinapudno ti atap ko kada kayo. kasanon no idarum na ka. O, di nakarkaron. Kunam lamon o sino ka nga agsasao. Anya ti amok ngay, nga mga no agpaiso nga da relasyon nyaw. Anya, ay na, makaamu ka man laangan itibiyag mo. Nagalas ti ugalim. No kasta, nagkinabil kayo ka ni Manong Bert, Pakito? Nakigtutak nga main iti panangkabil na kanyak. Tinutupamlakat nga rodan day at tao. Anyangay nga ron ti planom ita. Planok nga ron nga idarom. Ngam, nagbaliw ti pangadang ko. Urayak laengen, nga umay dumawat iti pamakawan ko. Kasano nga'y, no saan mo amauray kan kwa na day ta, Pakito? Okay lang kanyak. Ngam no bilang taulitan naman ng tinaramid na. Talagang idarom kon. Ay, sa bagay, kunada nga rodan, nasaysayaat no palabasam tinagkurangan ti padam at tao kan ka. Una, ay, baliwan taman kidi ti saritaan ta. Ti maipapan ka data, ti kayat ko apagsaritaan ta. Anya ko matirumbang apagsaritaan ta, maipapan ka data, Pakito? Maipapan iti panagkalay sa ta, iti kabiitan a panawan. Ha? Nagkalay sanda Pakito kan Elma. Awan mat siguron ti mako number. Jaklain pagarom nga agayan ayat da magayam. Iso nga ita, sarda nga mun ti panagat-atap mo kada kami kin ni Pakito. Kunak ano awan nobya na. Kinapudno na nabayagan nga agayan ayat dakin ni Elma. Iso abid do ti panangipapan mo nga da relasyon mi kin ni Pakito. Nasayat kit de. Tamapadasan da may da asawa na. Tinasaya at mapangkamakimisa, tapno makisayan ti mading ugalim. Makitan to Ada pa'y naske na papanak. Bart, hintay makimisa. Ay, hintay maminsan tatang. Ada pa'y lang amin aramidag. Diyak pa'y mo nalpas ti trabaho. Ay, kinapudno na. Awan ti trabaho amalpas. Kanayon ti panagtrabaho tayo. Ala, isardeng mo pa iladay ta at trabaho ta hintay makimisa. Ha? Sige. Sumurutak man la kada kayong tatang. Nasaya, tanakaw. Ado ti aldaw. Mabalin mo to nga ituloy, dahi tayo bagbagam at trabaho. Hintay kit makimisa. Kasapulan tayo, ti pamaregta ti apo. Ay, kabsat pakitaw. Pakawanin na kuma. Pagbabawyak ti madingay nararamid ko kung kaiday. Agyaman na kabsat. Tanauray kumatlaangan, ti panagkidaw mo iti pamakawan. Kad di kagdanag, ita di pay laang, napakawan kan.
Agyamanak kabsat pa kito ha. Idi pa ila ko ma nga umayak. Tay babaon nak ti asawa nga umay dumawat iti pamakawan mo. Nga mabainak. Ngamit ha. Agyamanak ta naaramid ko mula ang kabsat. Pakaragsakak mo ti mamakawan, Bert. Kahit agyamanak, tanak ka amiris kan. Oh, kasla naragsak ka ina Nagkapam ka di ba? Ijayan da pa kito. Bakit? Kahit nagasatak, gaputa pinakawanak. Nakaimimbaga talaga kanyak ti Diyos. Agyamanak, Bert. Tas ikamat laang tinakapanunot iti dayta na. Idijak pa'y namamo ti Diyos iti biyag ko. Aminak, anarigat ko amay balikas ti pakawanan. Ngem ita, itinagan ti Diyos. Dawatag apakawanan nakmayat bakit? Napakawan ka, lakay. Ket agyamanak, tanalaw-lawagan ti panunot mo. Ti Diyos tinanglawlawag kanyak bakit? Di kagdanag. Jakton ulitin ti kasjay. Nang runay ta, nga namamo kon iti biyag ko ti Diyos. Kendag iti sasauna. Makunak ang makaawatak itan. Kunana iti Proverbio 9, versikulo 10, tapno agbalin ka masirib, umunapay nga agdaydayaw ka asibubuteng iti apo. No ammom tinasantuan, addaan ka iti pan nakaawat. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 19. Tulungam ni kabsat mo, kat salakniban na ka, akas la nabilag a bakod ti syudad. Ngam no makiapa ka kenkwana, di na kanto pastrakan iti balay na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Nalpasen ang naopiraan ni te sa ijay syudad. Kasapulan na ti kadwa, iji balayda. Saan pa'y ngamin ang makatrabaho? May mayata, no agawid laangan dito lugar tayo. Kabayatan asaan pa ang makatrabaho. Wen nga rod adda ngamin trabaho ti asawa na. Ngam asino nga iti mga sikasukan kwa na no umay ditoy. Adda ni Anita akabsat na ang mga sikasukan kwa na. Wen lakay, masapol at anggaden na ti pan nakaopera na, tapno saan ang mabignat. Isu nga road, amay mayat no dito'y balay tayla ang tipagyanan na. Tada ni Anita akabsat na ang mga sikasukan kwa na. Intayo nga rod sukunan ni Tessie. Itulod ba si ti asawa na, tada matlugan da. Nalpasan ti pan nakaopera ni manang mo, kat sana makatrabaho. Saan mat ang maasikaso ti asawa na, tada mo trabaho na. Anyangay ti aramidan tayo, nanang. Intay basitan sukunan Agtinulong ta mga sikaso kan kuha na. Ay, wan ananang. Kaasimot ni manang. Naimbaglaangan, tabaligi ti pan nakaopera ti matres na. Wan nga rod anak ko. Kat ita, kasapulan na tayo ti kabsat mo. Isu atulungan tayo. Naibagam ka din kan ni Anita ti ipapantay ujay syudad apan ang sukon kan ni Tese. Wan lakay. Kahit anya ngay tikunan ni Andong nga asawa na. Awan ni Andong idi na pa na kayo balayda. Adan sa napanad na. Daduma nga main.
Ada saan nasaya at akababalin ni Andong. Paidam. Dayjay mo, timadlaw ko ijay amanugang ta. Ken naimot pay. Ay, wan nga raod. Anya, mapan kay di syudad? Wan lakay, saan ngamin akabaulan ni Nanang nagmaymaysa? Masapul ngamin nga alalayan mi ni Manang tanakapsot pay. Apay ang mangiraman da pay. Mangtangdanda ko man ati mga sikaso kung kuana. Siyak mo't agbanog ang mga sikaso, saan mo't asika? Imbis ada kami nga agama ti asikaswam, at dapay mainayon. Apay ka di akasta ka. Kaasimot ni Manang kunak manen. Adu mo ti kwartada. Apay adi da manang dani ti mga sikaso. Basta, sumuro ta ka mangyawid ka ni Manang. Mabit kami laang mo't, talugan dati pagluganan mi. Ay, bayadan na kumamot tinaldawam ang mga sikaso Nalabos kamot ando. Jack lakit di maiturad a pabayadan ti bannog ko. Adatan iti syudad Nanang. Magnatan amapan iti balay da Manang ta asidagmat. Ewan, anak. Asidagmot apag naen. Ay, di na mo amapanta itay di balayda. Kunak man no nagtulagan nyo ti ipapantayo, Nanang. Wan, ay di mi imbaga nga itangal daw ti ipapanta. Ay, sorpresa nga rod ano kasta? Kaslakastan Nalagip mi nga min ken ni tatang mo, amay mayat, no yawid tayo ti kabsat mo. Sigurado nga min asaan akayat ni Andong nga umayak dito yung syudad ang mga sikaso kun ni Manang. Un nga raw da, takas jay mo't jay asawam, nakapapaidam, nakaimimot. Imbag man, tanakaumay kayo, Nanang. Ading ko. Umay da kaiyawid, Manang. Imbag iti ayan da, Nanang. Tadwa kami ang mga sikaso kun ka. Marigatan nakngagpay no awan nila kay. Kasi ita, agmay saak, tanapan mo't ngamin nagtrabaho. Amo na ka de, ay awid da ka. Naibagak, Nanang. Kaya't na mga tapno sa anak kano ang marigatan. Ay kat nasaya at nga rod Itulod na tayo, baban itilugan yaw. Ay, nagrigat ti ag-commute, iti kasta ka sa saad mo. Wan nga rod, Nanang. Diyak makarelax no ag-commute tayo. O may katakaduan ka amapan iti silid mo, Manang. Sakon to isimpa dagiti gargaret mo. Agyaman ang ading ko. Imbag lakit din, tayo may daksinukon iti syudad. Amumi nga min amarigatan ka no si kalaang Manang. Agsubsubadak to kan kaading ko. Unay kat din aya. Asino pa'y nagtitinulong no saan ada tayo? Amok ngamin asaan ka makatrabaho. Tasikat yung mga asikaso kanyak. Sige, ikan kalaangan iti pangalawans ti anak mo ama panije pagadalan. Agyaman ak unay, Manang. Ngam saan ko apabaybayadan ti serbisyo ken ka? Saan abayad day di ading ko? Tulong ko iti anak mo. Agyaman ak nga rod no matulungan nak, Manang. Amumot apermi arigat mi. Awan nga min trabaho mi nga agasawa. Saan ka di makitang tangdan ti asawam? At damot, Manang, ngam sana ka na yun. No awan agpatangdan, awan mo trabaho na. Itay kayo pa asimmangpet. Ita ka lang nga umay dito'y balay. Insimpak pa'y ngamin dagiti gargarat ni Manang, tadi na pa'y kabailan. Kan nagsarsarita kami biit tanabayag ngamin adi kam nagkita. Napatpatag ka diti kabsat mo, ngamda kami a pamilyam. Makaawat ka kumamot Andong. Agsakit di tao. Idinto ta nagsalun at kayumot nga agama. Basta da kami a pamilyam ti umunang asikaswam. Saan kayo mo masakit tapno paasikaso kayo? Italaang mo't daytoy, tainyawid mi nga rod ditoy ni Manang. Ay, jak pa'y nakasakdo, itidigos ni Manang mo. Taan nasakit ti sakak, anak ka. Siya kon ti sumakto, Nanang. Ala, aldawan, saan pa'y anak kadigos ni Manang? Alaman nga rod, anak ka. Tamang gidadangak moten iti danom, apagtibnok ta iti digos na. Pasensya ka, Nanang
Medyo naladawak. Taina si kasok pa ngamin dagiti agama iji balay. Awan samot na kitang danan ti asawam. Ngam apay nga asikaswam pay laida. Day tangarod kat nanang. Di da pa'y maawatan mo ti kasasaad ko. Ingaraw man gaya man ti asawam ti kinaalas ti ugali na. Kaya't na nga isula ang ti pangipaayam iti atensyon mo. Nasa uyon, nanang. Gapoy ti kasta nga aramid na. Mauawa na kun iti ganas kan kwa na. Ay, managing bubukod ti asawam. Dandani di na kaya't apumanaw ka iti balayo. Kas kala pumanaw. Di nala orayan na sumangpet ka. Kanya turasin, apay nga awan pa ni nanag mo. As-asikasun na nga rod ni Auntie Tessie. Manan, iso lang nga iso ti asikaswan na. Ah, Unay kayo lakit din aya nga agama. Anya ka di aya ti parikutyo. Amuyumot no sa dino ti ayan ko. awan ka ngamin dito'y balay. Iso sapulan ka. Nalutumot amin ng timakan. Siyak pa'y tinaginaw itinanganan nyo. Anya pa'y tisapulan nyo. No kanayon kan tumot ngamin di tabangir. Agsipod ta ada masakit nga sa asikaswak. Oh, aday ta. Aday intod ni manang apara allowance mo, boyet. Ha? Agyaman na nanang. Kaya't nakangamin at tulungan. Day talang tinted na. Nagbak nang. Di na pa'y ninayunan. Saan aga po tabak nang? Kat ipainan ti kasapulam. Kabaalan tayo pa'y mati agtrabaho para itibagi tayo. Nangagkaw, tinapig sa asao ti asawa, Anita. Bayan nyo ni Andong tatang. Kasjay na day dya tao. Nakurang ti pan nakaawat na. Ay, una yun ti asawam. Ti kayat na, kat isulang ti addakarbangan nakan ka. Saan ngamin nga asawa ti pangibilbilangan na kanyak tatang? No di kat para serbikan kwa na. Ay, nalabas ti kasta klase ti asawa. May saka a tao nga addaan iti puso kan rikna. Saan na makita day tatang? No awanak ije balay, uray amuna no sa dino tinapanak, saan ang makatal na? Kasla sa anak a sumangpet. Ay, una yun ti kasta agasat mo. Wen nga rod tatang. Ngamawan mabalin ko. Kasta talaga. Ay, una, anya nga nagasawa kayo kat nga raw. Ti anak ko laangan ti makagapo. No apay nga an-anusak ni Andong tatang. Una, anak ko. Madlaw ko kat pumigpig sa ka ante si anak ko. Sumaysaya at ka din tirik na. Wan nanang, mariknak kat pumigpig saak. Kabailak matan ti bumangon, nga ure awan mang tulong kanya. Ay, nasaya at nga rudno kasta anak ko. Wan nanang, mariknak ti dakkel agin awak, manipod nalpas ti operasyon. Ada ka matitiruan manang. Amangan no mabignat ka. Saan, ading ko? Agwat-watak tapno sa anak amaikan. Nasayaat nga rod no kasta manang. Nadaras mo ti imbag mo. Wan, iso nga agyam-yaman na kada kayo kininanang. Nasayaat kayo unay. Asino kumapay ti agtitinulong no saan ada tayo manang. Rod. Nga madlaw ko anapudo ti dara ti asawam kanyak. Ading ko. Kabalang maggayam ti agwalis man. Apa di ka pa'y lagawit iti syudad? Nalagan mo't lang amin at trabaho daytoy, bayaw. Pagwat-wat-watak lang amin. No kabayala mo, nasaysayat no agawid kan. Tapos na makatrabaho mo ti asawa. Tanay, nakurang iti oras na kada kami iti anak may. Kasta ka di. Mangmang tudak mo't iti allowance ni Boyet. Saan nga umanay dahi jay abayad ti oras ti asawa kag papayakan ka? Ala, tanayonak kitang dan na. Itad ko kan ka. Ay, una! Sa nabali, tainton bigat. Umay ti asawak. Umay na kun sukunan. Kala at matiyo umay ti asawa ni Tessie anang sukon kan kuana. Wan nga rod nanang. Ti amok kat mabayag pa'y sa agawid. Pinagawid ni tatang. Anya ti kunam? Ah, Pinagawid ni tatang mo? Una nang.
Tapno ka no maipamaysam ti atensyon mo kada kami. Ay, paidam at talaga dayjay nga amam. Saan ang nasaya at aramid na? Kaslaawan masapol na iti sa bali at tao. Ay, un nga Rodo. Managing bubukod ti asawam, Anita. At dapay nakita ka kwarta nga inyawat da kan ni tatang. Tangdan ka no ni nanang, anang asikaso kan ni Auntie Tessie. Anya? Tatang, nanang, nagturpos ako ni ti Senior High. Agadala ko ni ti kolehiyo. Kat masapol nga ijay syudad. Ay, masapol nga agabang kamot iti balay. Tawan mo't balay tayo di syudad. Awan mo't unay pagabang mo Tawan mo't masnop at trabaho. Dayta ti sanyo ana panunot. Iti adda dito ni Manang Tessie. Ita, kasapulan tayon. Mabalin ka kumaamakidaguskan kwa na. Itatag kolehyo ka iti syudad. Jak na panunot na ita. Kababay na makidagos ni Buyet. Takas diyatin pakpakita ka ni Manang Tessie. Sayang ngagpaiso Di kagbalin anaimot kan napaidam. Tulungan ti kabsat mo, tapno tulungan na kan tumat. Papagayam, di tan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay basa ti Exodo Kapitulo 22, versikulo 22. Diyo iroroman ti uray siya sinuman abalo wano ulila. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Brando anak, si kapay lang ti makaamo kadagiti kakabsat mo dito'y nang runa ni Boy. Ang mga nutila man nun papapanan na. Unanang, sa dino ka diti papanan nyo, sardaman. Mapanak aglaba di tabalay da Mrs. Cruz. Isupay ti tangdan ko. Kaano kayo ngay asumangpat? Ang mga no pasado alas 9 ton anak. No makaluto ka, mangrabii kayon ton. Kalpasan na, paturugan yun ti buridag akabsat yo. Unanang, Di kayon agibat-bati iti makana para kanya. Taijayak ton amangan. Adda inta da Mrs. Cruz kanya nga itlog ti manok. Naluto dagitan. Isunton ti balunan nyo inton bigat amapan agiskwela. unanang, Sa isayaatan nyo ti agiskwela ha. Tapno saan asayang dagiti balbalunan nyo iti inaldaw. Amuyo met no kasano ti rigat ko nga inayo. Manipod idi natay day di amayo. Si siya kon ti mangisaksakad iti pagbibiyag tayo. unanang, amumiday ta. Agmay sakay laeng. Gaputawan kabagyan nyo at tumulong kada kayo. No saan ko maanagsakit ken natay day di amayo. Ad ako makaduak ang mangisaksakad iti pagbiyag tayo. Agan anos kayo kumaan, nanang. Di kagdanag. Taintun dumakal kami. Tulungan da kan tumat. Ay, agyaman anak ko. Mala, ingkay agiskwelan. Anusan nyo, tibalon nyo. Nakaturugan ti buridak nga anak ko. Itrangkak ti ridaw. Tainak gumatang iti bagas. Igatang kun titangdan ko ang naglabay di rabi iti balay da Mrs. Cruz. Ay, sapay la ko ma. Ta saan ang makariing adagos ni Boy. Kaslanang ko itay, nga agsangsangit ti buridak nga anak ni Soledad. Tinasaya at ingkakitaan ti ubing. Sigurado,
Pinanawan man ni Soledad ti anak na. Anya ko matibibiyang ko dita, no di na mabantayan ti anak na. Syakit din, timang bantay kan kwa na. Ay, jak kayat. Isu kat amabain ni Soledad, amang italagkan ka iti anak na, takastaka. Kaslasaan ka mat anak iti kastang aramid mo. No kayat mo, sikan ti mapanmang kita. Adda aramidok. Anyan tulangan ti kunaan ni Soledad, no baybayan ta ti anak na. Ay sus, bayam dita. Sumardeng tumila ang agsangit, inton sumangpet ti nana. Una yan ti aramid mo, si Kasoledad. Manang Perla? Dinakawagan iti manang. Taawan ti ipag ko akasken ka. Ha? Manipod na balo ka. Kanayon kan arumwar iti rabii. Wano saan? Parbangon. Anya? Baybay ang matandag iti anak mo. Sana po no day tamanang. Agtrab-trabaho ak para kadagiti anak ko. Anya ti amok ngay. Amangan no makisinsinnarak ka dita iti lalaki. Bumuludak man iti bagasyo no adda, Tata Matyo. Adamot kit di Soledad. Mano akilaw ti buludang. Uray 5 kilo laang, Tata. Sukatakto yun ton makagatangak. Ay no kayat mao, umay ka no bigat. Nagdalos ka dito'y paraangan ti balay. Tata? No madalos am lakit de iti lasod ti 2 nga oras dagiti ruro out. Umanayan akasukat ti binulod mo abagas. Tangay, awan amo ka pangalaki ti pagbayad ko. Sige, mayata kon, Tata. Umayak to agdalos. Sige, tapno makatulong akmetken ka, Soledad. Ay sus, pinanawan manen ni Soledad ti anak na, badong. Napanan na ngay. Sigun iti nakakita, adda kano ijay balay da tatamatyo. Anya ngay ti araramidan na ijay. Diyak man mo. Manipod na balo. Saanen nga agtalinaed di takalapaw da. Siguro, agsapsapol iti lalaki. Si kahamat Perla. Tila ibagbagam kan ni Soledad. Ay, piman tanabalo ni Soledad. Kailiw na siguron ti asawa na. Anya? Iso apasaray rumwar iti rabi. Wano saan, iti parbangon. Ay na, di mo kunain. Akas tatigagara na kan ni Tata Matyo. Anya nga iti ammo tayo, kat balo mat dayjay alakay. Nanang, apay ngagsangsangit kayo? Ne, adda ka mat gaya man anak ko. Sa anak nga agsangsangit. Napuling anak laeng. Saan kayo ngaglibak? Itay kayo pa'y apinalpaliiw. Kuang amin anak. Nangag ko amin as sinasao ni Antim a Perla. Anya? Nagalas ti pa nagsasao na may papankanyak. Nanang? Numabalin ko na kumabagkatan ti kalapaw tayo. Tapno iyalis kun iti adayo. Tapno madayo ak iti karub akas kan kuana. Kapaw takas tantar arami den ti pagmuken ka. Baybay ameten ti bagay, Soledad. Ay saan? Di mo itulog. Nagruna katanda anak mau. Kas lang amin awanan sir-serbik pa yung agbibiyak, Tata. Mada. Nagruna ka dagiti anak mau. Tikit di aramidem. Agpukis ka. Agbado ka itinasayaat. Tata, Saan agapaw, tada parikot mo ke baybay amon ti bagay. Ibagakan ka da ito ya. Taimbilang kamatan nakasla anak kau, Soledad. agyaman ak, Tata. Kasapulak at talaga ti pamagbaga kanyak ti maysa nga ama. Uwen, aramidak ti imbagayo kanyak. Nakita yung ka din ni Soledad, tatamatyo. Nagpukis man. Amok. Apay aya. When takas lang amin agpaspasirpat manan. Anya? Sa bagay, nabayag matbasitan anabalo. Ay, piman abalo. Perla.
Irurumun mo man na ni Soledad kaputa may sa abalaw. Saan mo, tata? Ibagbagak laang timapalpaliw ko. Ay maditikas ta. Kaputa nakitam arumuar iti rabi kain parbangon. Ibagamaw nga daaramid na, ha? Tata, Ay na marigrigatan jay tao ang mangisaksakan iti pagbiag da kadag iti anak da iti da iti kasinsin mo. Imbis at tulungan, iruruman mo may. anya? Lumahay akon. Napanunot ko nga ipaaywan ka na kayo ti garden me ti anak ko. Napya nga da anak mo may sabaraw. Ison ti katulungam. Agyaman ak tata. Makita kahit kaslamet ken kakagaget ti anak mo. Iso amamati kadiyon to baybay ti garden. Di kay agdanag tata. Aramiden mi ti amin akabailan mi amangaywan iti gardenyo. Agiamanak. Ada mabasit abalay ang mabalin nyo ang pagyanan. Tapno di kay marigatan, solidan. Kasla pumimpintas ka, Soledad. Anya? Wano, talagang addamang papapintas kan ka lalaki. Sa bagay, barang addamat makasirpat kan ka nga oray lakay. Tinapatag baknang. Aglablabos kan man ang perla. Apay akas na ti ibagbagam kanyak. Gapo ka di taamom abalo akon. Oh, saan kit dinakas na? Nang runa, kat nakaar-arjud ka itan. Sardangan na kon man ang perla. Ta saan nakapakpakanan. Anya, tanya ti pagkunkunaam iti bagim. Sika ati awan babain na, kunamlano asino ka, idinto ta umut-utang kayo laeng mat iti kanan nyo. Sardangan na kon. Ta saan asika timang pakpakan kanyak. Nanang, dito'y tayo langan bakante abalay dalolo matsyong agyan. Panawan tayo, ti kalapaw tayo. Wan anak, kastamot ti aday ti panunot ko. Sana bale, tamayat mo't dito'y. Una, isumot lang. Sulardaan ti perla, tinakaipatakdaran ti kalapaw tayo. Ipasnat tayo laangan ti makitrabaho iti garden ni Tata Matyo, anak ko. Una nang, mayat ti apit da dito'y agarden. Kat sapay la kumay ti apo, tabindisyonan na dagiti mula tayo. Iti kasta, makalungaw tayo mat. Sapay ko ma, anak ko. Nagmaya atay nagitain sangpet mo nagduduman at natang Linda, anak. Nagapo akit ayan danana Soledad. Mula dadagita. Ay indag saya atain. Ay nagmaya ti apit da. Kunak tumay. Nagagat da. Ado a klase tinatan kan prutas ti mula da ijay. Ay kasta. Ay nasaya at nga ron no kasta anak kaw. Kasta ati kayat kaw. Nalaing nga agmula ni Manong Brando ngamin. Ay pudno day ta. Ay nasingpet pay. Ken natudyo day jay iti inada. Kasta ka di, tatang? Nadlaw kaw asaan pa'y ama nagpasyar. Trabaho lang ta nga inaldaw into na rin na. Wan nga ro, tatang. Isu ako nak. Aging ga iti kayat da. Isu dalatan ati manggamulo iti garden ta. Ne, apayin nga'y bagat. Maulawak matan. Itay pa'y bigat akastoy ti marikriknak. No kasangarod, ipandakan iya ospital. Saanen, di kay agdanag. May katumat lang dahito intun madamdama. Ang mga no dadakas ang mapasama kan kalakay. Di kay agdanag kunak met. Kabalak dahitoy. Sige,
Mapanak man pa di talikudan. Kayat ko, Jay. Sige nga, Rod. Dito ikapay, tainak mang kita iti mabalin a pangiluganan kan kaamapan ija ospital. Kayat mo man no saan, talaga nga ipan ka ija ospital. Kasta tinapasamak kan ko, ana, tata. Nadanon mi anak kaidda di talikodan ti balay. Takuna na akay kayat na tagtugaw di ta tananamlamis. Ngam kasjay matan tinaabutan mi. Inpan mi di ospital. Ngam talagang awan. Ay, aniyan. Nakasaksakit na ito anak pasamak, tata. Kasano kami kadagiti anak ko. Ket ikagumaam asawan mo nila kay mo. Kasano nga taita. Agbalin ka na, Timker. Nagruna ta danak mo. Awat di mabalin tayo, tatalaga di talaang ang tinaikendeng apagpatinggaan ti biyag ti asawam. Kanya nga rod ngay. Amin tayo kat di tamo ti pagturungan na. Day talaang, tay muna nila kay mo. Kasano kami kadagiti anak ko. Kasano kami. Natayin ni Badaw nga asawa ni Perla, Soledad. Ha? Anya? Maitabon ka naw, kalpasan ti talungal daw. Agyaman nak iti panangipakaamuyo kanyak tata. Mapanak tumat. Muwen, tauray kasjay ka ni Perla. Ingkalatamot dumaray iti panakaitabon ti asawa na. Tapno awan mo't makunkunana kang ka. Uwan tata Matyo. Di ka agdanag. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kadakwada. Nasayaat. Total, awan mo't kinapudno na ti amin asasawan na kang ka. Brando! Husto pa yung tar aramidam! Umay ka pa agina na! Ha? Linda? Sigamat gayam. Umay ka! Ading niya ko ang merienda. Agmerienda ka pa'y biit. Nakababain pa kan ka, Linda. Si kapayin ti imay dito'y anang yag iti merienda. Awan ang yaman na, basta sika. Anam, madanaga na, Linda. Dudwa talang dito'y. Awan ni nanang. Ura ni tatang mo. Napanda na kipamunpon. Man ano ko ma? Kat agayan ayat tamot dun. Amangan, no ada makakita ka data dito'y. Kat, maamuan dati pudno. Saan na bali? Tagpay sumot. Sa bagay, gusto ka. Awan matdagas nga aramigan ta. Adda kayo matgaya man tatang. Kinapudno na. Itayak pa dito'y balay, anak. Nagawid ak adagos, kalpasan ti tabon ni Badawng. Ha? Sa dino ka di tinapanam itay bigat, kapay nga itakalaang. Ay, kwa, tatang. Nagapuwa ki ayan ni Brando. Napanak nagpasyar. Ay, agpuno ka man kanya. Ada nagkinaawatan niyaw ka ni Brandaw. Kwa, tatang. Sa bagay, kaya kau ni Brandaw ngagbalin na manugang kau. No, bilang agpaiso ti atap kau. No ibaga kada kayo apod no ti atapyo kada kami ka ni Brando, tatang. Agungot kayo kadi? Tatagasawan dagiti anak ta Soledad. Ited kun kadakwada ti may nga ektarya agardin kau. Kat manipod ita. Kabukbukudan dan nga agasawa ti amin ama imula kan maapit iti gardenda. Kat pagyamanak unay. Nang runa kat kastuyak mo't. Awan apulos ti maitad ko apang rugyan ni Brando nga anak ko. Di mo ko na inday tabalayan. Di kinagagat ni Brando nga agtrabaho. Iso ti punan na. Tapno agprogresaw ti biyagda. Ay, sapay la ko mga rod. Tanasalun at daakan ka na yun.
Kumusta kan? Ipagperla? Kastoy lata, Soledad. Kinapudno na. Maikawa ak gapo iti kaawanan ti asawak akatulungak. Ipag. Marigrigatan nak amang isaksakad iti panagbiag mi nga gina. Kastoy gayam ti karigat ti mapukawan iti asawa. Pudno anarigat. Amok da ita. Gaputa na padasak. Ket ita, balo ka meten. Kan naulila meten dagiti anak yo iti ama. Maawatan nak met siguro itan. Pakawanan nak, Soledad. Daytoy siguro ti supapak ti kinadakas ko idi kada kayo nga gina. Pakawanan nak ko. Di ka kumagsangit, ipagperla. Kinapudno na. Nabayagan nga awan kanyak daychay. Kan may isa, jak ugali ti agimula iti sakit tinakan. Agyaman nak, Soledad. Saan akas laka na ti mapukawan iti asawa? Ngam aganos tayo. Kang runaan ti amin. Agkararag tayo iti Diyos. Husto ka, Soledad. Katagyaman nak, tadi ka nagimula